Oi, choklo. Pile. Nang birta he, kopi koson ma putika. Birta he, birta he, bahar mein gaye tera birta. Kopi pulo ko lake. Pumat ko laso alam arjulilo nangke ning pakang orino Facebook along arloso chopatai pulo baduge halongledet lasi nening jangje isi lo neke. Facebook along arloso pu ako. Ai, ko Facebook arloso le chopatai nai ma, latum le photo along kep dak le like kelong ta itum son son aphan ke patta masi nangpipilo ho. Ahok lo nangkipu ta, Facebook along arloso chopatai sungkrung ko. Ai, non alom akai le lapu le kechok pu mati, non alom ke poisa do nai ho, poisa jat le sita. Oi, nang he pilo kachini, arloso kepatai alam ha, nang mek ning oche char chelang bonte nang, don jo chop. La theklong ma theklongle na? Theklong lo, pilong kene. Pila kali, ijai ke nang itur nang mehang nang paler ter dan ke. Nang la-an ke dialogue rente nang inut bang cholongdun aplo pehente. Inut kopilo, bang kep le do he neke bui rui he ho, Facebook account along le chobai le non ne mai khuli lo te ekdom message nangkele singring kling he. Bor, ai hiche ven ke usto non ani kona mek ning ochar chelang si bang kep kep tang kaning kite ke hai ap ning ap isi. Ne ning ilongle si laso amonit ko pusi ilong long lo ilo yo. Thot ko junglu chiru nai ma ko single life si best tangte le. Bang ahi ta best lo ko, bang atum pu ane dum chebam chom chebam chom bom photo chiklik theng nong ri ning kang dun lo ti, ako nang pak ke ha best pu hai lang, er alam kaningje lo. Ante kopiji lang ma ko kithi ji ko nang nu vet pu ante. Er alam ako arloso patai longlelo pu hai ante. Ante kopi lang ma ti ko. Oi choklo. Pi er alam ako. Nang nephan nangthan tha, nang koson arloso si kenangpo nangphan. Nephan ke Facebook solai le pin arloso si kenangji. Oh, paya, nang ke anta Facebook lo si arloso ko cholang na buko na Facebook arloso nang ne si pu. Ante pile. Ne nangphan aphrang pen nangthan buko ante, Facebook along arloso patai ke sungkrung pu ke ante, nang si karjuji nang di le ke. Ante laso hi cheven ve uso ko pusi kelong lok lo ante. Laso uso le thang er ta avelo, ahi ning cheven ve uso le thang ta avelo lake amek ning char chelang le nani ke nang ison kam klem lo jolu. Nang pini ma damoi ha KTM nam damoi, DSLR nam damoi, anke KTM men photo chiklik pame pame ra la Facebook along upload thur thur no. Anke nang lang he, nang phi nang thok dun rui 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 pu. Is, ne kachi aphan si chorju rong pu bon ho. Ne kachi aphan si chorju dak ko kachi ke horjun det sika. Pajun ling pajun nang tera pilo nangphan nangkephu lahai. O jonglu ne long he koison me doba bidi do ko nangphan he arju mana marjuje. Kopi la nangthan ta. Kopine ti ko nang he di thilot khangjang o. Er si ningje thap nang ahi cheven ve uso. Oi joglu, joglu, oi joglu, joglu, oi joglu. Kopi a-er lilo nang ke. Thang a-er ta kali ti ko nangphan ahok pen a-GF nangvekpo ma. Oh, nangvekpo mati, koson nang rithei ma thekthe. Nephan si ako thekji ma thekthe, ne dot ti ke nang matha nangne arloso thulok ke dei. Bor kethe ke reyang chikepleng abang lo. Alang kaike ta doverji tak tha. Keningje kepajoi ante. Dojoi nang inut ahi cheven ve oso nang soidun lap reyang bong lahai. Tangte joglu, ne la camera on lo, nang ladak lang ding pen ningje noi, nangphan koson arloso kenangji ma, chokbo, to dak ningje noi, dei. Hupaiya, kejoi thuso kali bo camera alongsi ningje lote, longthu lokpo, to, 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 ne ningjepo, nang na record dun pame noi, dei. Chok ti matha nangne, nang ningje le ningje, ne na record dun pamepo ekdom nang sita paklar dak, paklar dak po, nang ningje le ningje, ningje pame tu dei anta. Okay, tangte kecheng lo dei. Kardom don mari atum. Lapu kali ho, nang kardom sardom ves nangnelo, ajat ta nang thandak mei longle lam kaningje kali mati. Kopisi kaningje ma ningje, to, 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 padere. Oi, to, kapangcheng lo te dei. Tangte, nephan kenangji ke ahok akanghon, alang nephan aning arlo pensi pu amat, nangchinghon-o, nangchinghon-o, nangchinghon-o nangpo. Ai, monit lam kaningje ke pabor ta ko, lapu ke arloso ilong ke akha ta ave, ako hala kaprek tinggi kopilo, kidney pensi aning chinghang hang ma, ha. Kopisi kenangji mati ko nangphan ne, ajat alam ta ekdom nangthan unpet, nangthan unpet titi hena. Hapi pen kachedan ra chokche lo ho, lapu le nangje no la camera na he, ne dak pu amat ke-odong ne riso thulap lo, lapu le ningje no, hapu kali lo. Nephan thulo ke arje ta nangne. Amehang ekdom turi tura tong ho, beauty parlour kedam tong ho. Lason ke nangne nephan thulo ke, muthote la aning ison son abang ke methusen nangpo, la-an ta choklo nephan ke. Lapuji tiko, lapuji, nang ke arloso aning checharlap titi le. Ih, mati ko monit ta nang he, angbong nangjedun ripong nangjedun ong he, arju thekthe siri, non nang chethur sisi nang kedang ma. Are, ili ke nanglangdun dingji athak alang aning ha nangchethur-i pu bo, aning arlo ke nanglangdun ding so pini ta nangchethur na ulta nangpha. Hoi, choklo nangtum banghini he, la ningje re reno, la amo vangve hedi, banghini he chedan re reno, nang ta GF ke nang pule lapu mobile along le nanglang oi, ladak le ningje no, hapu ke lang re kaningje ke, GF ta longlelo, thangta longlelo. Ningje jelo ka thangta, laso monit poma nangpasisak dun la ha tingne tulaplo, last ningjepo, jongsi lason thot arloso do pute please neliphan Facebook along nang contact oi, lapen hadak nang call, la-an avelo kaningje, thang ningje thai avelo ko, so monit nangpadisturb dun ong yo la, aning iso dun ne GF longlok na pusi. Hey, joklu. Ai, ko kopi mati ko nang he, batai batai poma nangpadisturb re he. Ne thang nang nai pui le ko kangni tang tu, nang lason kaningje tengte longle chobai de arloso, inut ta longle nang chobai te. Nang ardep chorchor nang ke, kopusi nang lason kaningje hai lo, ahi cheven ve oso nang. Bor ko ne nanglang dingji si chitin kok ma nangphan. Choklo, choklo, nangtum banghini he, chedan re reno, choklo. Choklo hoi, nang ta choklo. Ne nang record tanglo, non ne la Facebook along upload po. Dei, anke mo nangphan nang contact abang dopo. Dei, mo receive non, chingki non. Ho, kelang ma biok, choklo, ta, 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 upload. Nang pakol, nang pakol lang ne, dote GF si kenai pute. Oh, mathang lo, upload tanglo ne. Kalang ma, kalang ma, thank you, thank you, ahi cheven ve oso, thank you. O paya, phone nang call elo ko jo ho. Nangphan ke keprap thuso kali bo. Da, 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 receive non, da, da, chingki non, da, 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 da. Mo kalite nang kathu pete dikdar bo. Da, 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 chingki non, da, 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 da. Kalang ma, ui tonte dam thulang, ne te receive lang, chingki non lang dei. Nang do tha da. O paya, keprap ta, arloso ta BF ke ri lok bon alam ke la-an keprap he. Choklo hai, padam he. Ne ke ri BF lo choklo hai, no tension. Bhago aap yahan se. Joklu nang ke ekdom personal alam pu ma laptop kebi ta ekdom personal adim bo. Thangte, thangte. Nang son monit si nang dei, pirthe ke. Nang charli thu nai pula bonte lahenlo, nang jirpo lo. Ta, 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 mo charli bo meng, nang aphrang hala call le receive dun aphrang yo, kalite mo nang cut pete la ta long den tena bo ke. Oh, hoi ta hoi bo ko. Koson ma konta ne ke therak ong ho receive ta. Therak ong, mo pen ne ko GF nangji, GF nangji pu hang kong e, nong ke receive dui. Therak ta ho lahai ke aphi lam lo, kalite mo ke longle tena ta, da no. Receive dun serang, da, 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 da. Hoi ta hoi lo ko, mo la le long de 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 dikdar po mo ke ko, comment tu toi long ithang bharosa ta avelo, kedam lo ne ke receive no, dei, dei. Oi, tiko choklo, nephan nangparju lam nangne lo, ajat lam ta, nang receive le receive mo, da, da mo da. Kedam lo, lapen ka receive lo, nang lang lo. Ya, laso ahi cheven ve amethan la nang chomatha hai lang, nang nek hing hai sala. Ho. Hello, donmarli atum, pini video ke la-an avelo, lasi donmarli atum, langme ma langno ma please neliphan comment section along damra nangpachini tha, lapen ke donmarli atum, a video langmesen pute please like tha, lapen ke langno dak pusitame dislike tha, lapen ke donmarli atum, nanglitum jongsi mami neli channel along kevang cheng dolang pute, neli channel along subscribe krepin pen damri, lapen ke hala are kedo bell icon along sitame ber pen all notification on tha, lapulote neli video along nanglitum along nangli paprang paprang po, lapen ke nanglitum si lang paprang longpo. Tangte donmarli atum, pini ke la-an si ningje pen nanglitum angbong pen kedam-i aphansi hirjume nangchohanglo. Tangte ning aklong pen nanglitum aphan kardom pajir pen dam-ik lang. Bye bye.